Ya elah, Allah, hari mungkin cepet aja, udah malam Minggu aja nih, malah gerimis, kopi ketiban air hujan, sedep banget hidup dah ah. Malah pokoknya kagak, ini ngopi doang. Ah, elah. Sedep banget jadi pengangguran. Ah, Wah, ijoy. Ban serep kontainer. Buset. Mari. Ah, suram gua kalau ketemu lu. Ah, ngomong-ngomong rapih banget pakai lepis. Jai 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 jai. Kejepit. Bukan diri ah. Olokan manja banget lu, rapih banget lu pakai Keren lepis. Aja, keren, keren. Keren banget pakai kemeja, bawa tas. Ini tas isinya apa nih? Sampai. Udah kayak kenek lu, Diki. Lu ngomong-ngomong mau kemana lu? Ah, Buset, Joy, gue bilangin sama lu, Joy. Ah, Kita tuh siang, sore, malam kudu rapi, Joy. Biar ngapa? Biar orang pada ngajak. Ngajak mana? Tur lah, kerja, kerja. Bukannya tur kerja. Lah, kagak bakal dapat kerjaan lu, Diki, zaman Buset. Sekarang mah. Lu mau jadi pengangguran permanen? Bukan masalah pengangguran permanen, sekarang mah kerjaan susah. Ya, lu cari sono, lu ngamar ke sono kemari susah Emang udah. Joy, kalau tipe-tipe lu kayak putus asa, Joy. Kalau gue mah sekarang modalnya rapi dulu, Joy. Nah, terus? Kalau dari diri kita udah rapi nih, Nah, orang bawaannya pengen negor gitu, negor, ngajak ngobrol, ntar, Hah? Ikut gua kerja, tuh. Jadi diajak kerja. Ah, bohong banget lu, lagu-lagu lu, Iya. sosok ini lu ah. Nih di kampung kita kan banyak nih orang-orang kantor nih. Heeh. Penduduk-penduduk baru nih. Iya. Kita muter aja, yang penting rapi. Jalan-jalan kayak gua nih, gua ketemu lu mulu, gua lagi muter-muter. Loh, gua bingung ini muter-muter. Ya, gua lagi muter-muter. Ah, lu lagi, lu lagi. Lah, lu muter-muter keliling kampung. Kampung. Nah, terus? Ini warga RT sini kan banyak penduduk baru nih. Yang pada kerja di kantor tuh. Kantor-kantoran. Iya. Iya. Yang namanya rapi banget, yang pada pakai dasi itu ya. Iya. Ini. Ini. Terus? Tapi dipanggil dia lo. Panggil. Ngapain? Ki, Ki, Ah, anterin undangan besok anakku ngawinin. Itu mah disuruh lo, kenapa disuruh ngundang? Ah, iya, kalau disuruh jauh kagak. Kerjaan bukan? Kerjaan. Iya. Bayar mah kagak itu. Lagi gocap-gocap aja, ngerokok ngopi aja mah ada, Joy. Ada itu? Ada. Tapi udah keren banget kayaknya gue nih. Jadi gua kudu rapi juga nih gua. Rapi lu besok ikut gua kalau rapi. Ikut lu nih gua. Ikut. Kampung, lu punya sepatu nggak? Ada sepatu no gua no, sepatu balet. Lah, buset, sepatu Lah, kan balet. dulu gua pernah nari balet, Diki. Buset. Enggak, kalau ada gua mau minjem, ini kurang sepatu doang. Iya, sendal doang gitu ya. Sendal. Gila lo. Emang Joy, sini emang duduknya kantor-kantoran banyak, Joy. Banyak ya. Makanya gua pengennya bawaannya rapi aja udah. Tapi memang kalau misalnya penduduk kita kantoran banyak yang kerja di kantor, mudah-mudahan pengangguran kayak kita orang ini, mudah-mudahan diajak dah. Ya, makan dari itu lu rapih dulu. Rapi dulu. Nah, Kagak kalau boleh, begini lah, siapa mau ngajak? Yang ada mulu, elah, ngarit rumput no diajak no. Lah, kamu sedih banget Diki gua. Keren dulu yang penting mah. Lu keren lah gua. Lah, mau lu biar diapain juga tetep aja gitu ya. Ya ilah. Gua kenalin ya Oh, siapa? orang salon. Terus Nah, lu biar di make up sono. operasi plastik kali ya? Ya, ada gila. Mahal. Mahal. Di rumah ini aja kita nyari rokok ngutang. Ya ilah, utang lagi aja, utang lagi aja. Karena kan kita udah begini nih orang percaya kalau udah Iya, kita begini. pasti kita banyak duit. Nah. Iya. Katanya kayaknya Iya. udah kerja no Wah, rapi. Iya, kayaknya Iya. rapi dulu Diki udah kerja. Dia udah Kan lu banyak. rapi dulu deh. Ya, rapi dulu. Yang penting rapi dulu. Kita ke warung gampang. Tapi ntar kalau ke warung lu di Nah. belakang gua aja. Iya. Gua yang maju. Kalau Emang gua yang apa? rapi. Oh iya. Percaya orang. Percaya orang. dia. Gua di, wah Diki banyak duit. Wah. Rapi. Rapi. Iya. Iya. Dia mau ngambil apa? Gua kasih dah. Kejem. Iya. Kagak tahu ya. Jem bajar. 10.000. Agak kagak tahu dia. Lu rapi duitnya kagak. Nah, ngomong rokok. Enggak, kan gua pengangguran. Rapi doang. Iya. Udah ikut gua dong, mumpung gua lagi rapi. Kita ke warung. Mana sono arahnya? Iya, mumpung lagi rapi. Warung siapa? Orang percaya kalau orang rapi. Warung buyung lagi. Iya. Ya, ilah dia lagi lu milih lagi.